ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ሰላም ጸጋ ናይ ክርስቶስ ምስ ኩልኹም ይኹን። ከመይ ጸኒሕኩም? Hejsan Guds församling, Guds nåd och Guds frid vare med er. ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን፣ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ናይ ህይወት ቃል ሒዝና መጺና ኣለና። Och idag har vi kommit med det levande ordet för denna dagen. ርግጸኛታት ኩኑ፣ መዓልትኹም ነቲ ውሽጥኹም ዘሎ ቃል ከም ዝመስል። Var övertygade att era liv ser ut med det ord som ni bär för den dagen eller för det livet. ስለዚ ኢና ነዚ ቃል ኣንጊህና ንሰደልኩም። Och det är därför vi skickar dessa ord varje dag väldigt tidigt. ንስኹም ግን ኣቕቲርኩም ኣይትስምዕዎ፣ ኣንጊህኩም ስምዕዎ። Men lyssnar ni det också väldigt tidigt. መጽሓፍ ቅዱስ ሎማዓንቲ እንካፈሎ ሰለስተ ፍቓድ ኣምላኽ ድብል እዩ። Och idag ska vi kolla på ordet tre stycken Guds vilja. እዘን ሰለስተ ናይ እግዚኣብሔር ፍቓድ ኣብ ኩሉ ህይወትና ብግቡእ እንተተረዲእናየን፣ Om vi verkligen förstår dessa tre stycken Guds vilja i våra liv, ኣብ ነፍሲ ወከፍ ነገራትና ብቐሊሉ ፍቓድ ኣምላኽ ስለቲ ጉዳይ እንታይ ምዃኑ ከም ንርዳእ ክገብራና እየን። Då kommer den hjälpa oss att i allt det vi går igenom, i allt det vi undrar, att ta reda på Guds vilja väldigt enkelt sätt. ምኽንያቱ ብዙሓት ሰባት ነዘን ሰለስተ ፍጹማት ፍቓድ ኣምላኽ ሰኣን ምፍላጦም ናይ እግዚኣብሔር ፍቓድ ዘይኮነ ነገር ከም ፍቓድ ኣምላኽ ክሓስቡ ጅምሩ። Och det är brist av att man inte har förstått dessa tre stycken Guds vilja som många personer har sökt annat svar än Guds vilja. ንኣብነት ብሽግር ብጸበባ ክሓልፉ ከለዉ ነቲ ዝሓልፍዎ ዘለዉ ጸበባ ናይ እግዚኣብሔር ፍቓድ ኮይኑ ድዩ፣ ኣምላኽ ክፍትነኒ ደልዩ ድዩ ይብሉ። Exempelvis när man går igenom svårigheter och man blir trängd i ett hörn så tänker man, det här är kanske Guds vilja, det är han som prövar mig. ብዝተፈላለየ ሕማም ክሓልፉ ከለዉ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ፍቓዱ ስለ ዝኾነ ድዩ በዚ ዘሕልፈኒ ዘሎ ይብሉ። Exempelvis när man går igenom olika sjukdom eller smärta, man tänker, är det kanske Gud som låter mig gå igenom det här för att pröva mig? ርኢኹም፣ ሎሚ እዘን ሰለስተ ፍቓድ ኣምላኽ ምስ ፈለጥኩመን ብቐሊሉ ድሕሪ ሕጂ ኢቭን ንኣምላኽ ከይሓተትኩሞ ኣብቲ ጉዳይ ፍቓዱ ክትፈልጥዎ ኢኹም። Och när ni får veta dessa tre stycken Guds vilja på rätt sätt idag så kommer ni kunna i olika sammanhang förstå vad som är Guds vilja på lätt sätt. ሮሜ 12:2። I Romarbrevet kapitel 12, vers 1, vers 2. እቲ ሰናይ ባህ ዘብልን ምሉእ ፍቓድ ኣምላኽ እንታይ ምዃኑ ምእንቲ ክትምርምሩስ ብምሕዳስ ሓሳብኩም ተለወጡ እምበር ነዛ ዓለም እዚኣስ ኣይትምሰልዋ። Och det står så här: Och anpassa er inte efter den här världen, utan låt er förvandlas genom förnyelsen av ert sinne, så att ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt. Och på Svenska Kärnbibeln står den tredje, det som är välbehagligt. ርኢኹም፣ እተን ናይ ሰለስተ ፍቓድ እግዚኣብሔር ኣብዚ ጠቒስወን ኣሎ። Och här får vi se dessa tre stycken Guds vilja. ሓደ ሰናይ ኢልዎ፣ ካልኣይ ባህ ዘብል ኢልዎ፣ ሳልሳይ ምሉእ። Och det första är det som är gott, och det andra det som är välbehagligt, och den tredje är det som är fullkomligt. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ኣብ ኩሉ ነገራትናሲ እዘን ሰለስተ እየን ፍቓዱ። I allt det vi gör i våra liv, Guds vilja är dessa tre stycken saker. ኣምላኽ ኣብ ኩሉ ነገር ሰናይ ክኾነልና እዩ ፍቓዱ። Guds vilja är i allt det ska vara gott för oss. እግዚኣብሔር ኣብ ኩሉ ነገር ባህ ዘብል ክኾነልና እዩ ፍቓዱ። Guds vilja är i allt det vi gör att det ska vara välbehagligt. እግዚኣብሔር ኣብ ኩሉ ነገር ብምልኣት ክንነብር እዩ ፍቓዱ። Och Guds vilja är i allt det vi går igenom, i allt det vi gör i våra liv, att vi ska leva det i fullkomlighet. እንተ ደኣ ነዚ ነገር ኣብ ህይወትና ብግቡእ ከነስተማቕሮ ንደሊ ኮይንና፣ ብምሕዳስ ሓሳብና ብትኽክለኛ ፍልጠት ክንቅየር ኣለና። Och om vi vill njuta av att leva i det här livet så behöver vi förnya vårt sinnes förnyelse till dessa. እንተ ደኣ ብምሕዳስ ሓሳብና ተለዊጥና፣ ኣብ ኩሉ ንኣትዎ ናይ ህይወት ጎደና ሰናይ፣ ባህ ዘብል፣ ምሉእ ክኾነልና እዩ። Så om vi börjar förnya vårt sinne och förvandlas i sinnestänkande så kommer vi i allt det vi gör leva upp till det som är gott, välbehagligt och fullkomligt. ርኢኹም፣ እዚ ምስ ተረዳእና፣ ገለ ገለ ነገራት ኢቭን ንኣምላኽ ምሕታት ኣየድልየኩምን እዩ። Och när man förstått det här, i vissa saker behöver man inte heller fråga Gud längre. እንድሕር ባህ ደየብል ነገር ኣብ ህይወትኩም ኣሎ፣ ርግጸኛታት ኩኑ፣ ፍቓድ ኣምላኽ ኣይኮነን። Så om det inte finns något som är välbehagligt i ditt liv, var helt övertygad att det inte är Guds vilja. እንድሕር ሰናይ ዘይኮነ ነገር ኣብ ህይወትኩም ትርኢ ኣለኹም፣ ርግጸኛታት ኩኑ፣ እሱ ኣይኮነን ናይ ኣምላኽ ፍቓድ። Så om ni ser i era liv något som inte är gott, var helt övertygad, det är inte Guds vilja för ditt liv. እንተ ደኣ ኣብ ባህ ዘየብለኩም ስምዒታት ትኣትዉ ኣለኹም ኮንኩም፣ ርግጸኛ ኩኑ፣ ፍቓድ ኣምላኽ ኣይኮነን ንሱ። Så om ni har känslor som är störande, som inte är välbehagligt, var övertygad att det inte är Guds vilja för ditt liv. ስለዚ ጽቡቕ ነገሩ ርኢኹም፣ ብሰናይ ዘይኮነ ነገር ክትሓልፉ ንህይወትኩም እንተ ደኣ ርኢኹማ፣ ፍቓድ ኣምላኽ ከም ዘይኮነ እንተ ተረዲእኩም፣ ነቲ ጉዳይ ክትቅይርዎ ትኽእሉ ኢኹም ማለት እዩ። Så när ni går igenom saker, något som inte är gott, då kan ni lätt förstå att ni behöver ändra det eftersom det inte är Guds vilja. ምኽንያቱ ኣብ ህይወትኩም ፍቓድ ኣምላኽ ደኣ እምበር ናይ ሰይጣን፣ ናይ ጸላኢ፣ ናይ ሰብ ፍቓድ ኣይፍጸምን እዩ። Och det är endast Guds vilja som fullbordas i era liv, inte det som är människans eller fiendens eller Satans vilja. ስለዚ ኣነ ዝሓስበልኩም ሓሳብ እፈልጦ እየ፣ ሓሳብ ደሓን ኢልዎ። Det är därför Guds ord säger: Jag vet vilka tankar jag har för er, det är gott. ስለዚ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ኣብ ናይ ምልኣት ህይወት፣ ኣብ ናይ ሰላም ህይወት፣ ኣብ ባህ ዘብል ህይወት ክትነብሩ፣ ንህይወትኩም ኢንጆይ ክትገብሩ፣ ከተስተማቕርዎ ፍቓዱ እዩ። Och det är därför det är Guds vilja att ni ska leva era liv i fullhet, i där ni får njuta av den och i frid. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ዮሃንስ 10:10 ከምዚ ዝብል። Det är därför i Johannes evangeliet kapitel 10, vers 10 står det så här. ሰራቒ ብጀካ ክሰርቕን ክሓርድን ከጥፍእን ኢሉ ኣይመጽእን እዩ፣ ኣነ ግና ህይወት ምስ ተረፉ ምእንቲ ክረኽባ እየ ዝመጻእኩ። Och det står så här: Tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och döda. Jag har kommit för att de ska ha liv och liv i överflöd. ርኢኹም፣ ሰራቒ ዝብሎ ዘሎ ንዲያብሎስ እዩ። Här ser vi det han säger, tjuven, det pratar om djävulen. እሱ ኩሉ ግዜ ፍቓዱ ኣብ ህይወትኩም ክሰርቀኩም፣ ከጥፍአኩም ጥራሕ እዩ። ሰናይ ነገርኩም ክሰርቕ፣ ሓጎስኩም ክሰርቕ፣ ጥዕናኹም ክሰርቕ ጥራሕ ይደሊ። Och hans uppgift, Satans, det är endast att tjuva från er, att förstöra allt det som tillhör er, frid, er glädje, att bara ta det från er. ኢየሱስ ግን ኣነ ግን ህይወት ምስ ተረፉ ክትረኽባ እየ መጺአ ኢሉ። Men Jesus säger så här: Jag har kommit för att ni ska ha liv, liv i överflöd. እዚ ማለት ዘትረፍረፈ ህይወት፣ ሰላምኩም ካባኹም ሓሊፉ ንኻልእ ክተርፍ፣ ሃፍትኹም ካባኹም ሓሊፉ ንኻልእ ክተርፍ፣ ጥዕናኹም ካባኹም ሓሊፉ ንኻልእ ክተርፍ። Och det här betyder att ni ska ha frid som inte endast räcker för er, det ska räcka till andra. Glädje som räcker till er och till andra. Och rikedom som räcker till er men även till andra. Det är därför han kom. ኣብ ኩሉ ነገራትኩም ፍቓድ ኣምላኽ ህይወት ናትኩም ብምልኣት መሊኡ ክትረፍርፍ ጥራሕ እዩ። Och Guds vilja i allt det ni gör i era liv, det är att det ska vara fullkomligt, att det ska räcka utöver er också. ስለዚ ሎሚ ንዓኹም ደስ ዘብል ዜና ኣለኒ። Och idag har jag gott nyhet till er. ብዝተፈላለየ ባህ ዘየብል ነገር ትሓልፉ ኣለኹም። Går ni igenom saker som inte är gott och behagligt? ሰናይ ዘይኮነ ነገር ኣብ ዙርያኹም የንጸላሉ ኣሎ። Finns det något som inte är behagligt runt omkring er? ናይ ምልኣት ህይወት ኣይትርእዩን ኣለኹም። Ser ni inte ett liv som är i fullhet? ግዲ የብልኩምን፣ ሓላፊ እዩ። ምኽንያቱ ፍቓድ ኣምላኽ ንዓኹም ከምኡ ስለ ዘይኮነ። Var inte oroliga, det här är något som kommer passera förbi. För det är inte Guds vilja för eran liv. ስለዚ ብትብዓት ኣብ ፍቓድ ኣምላኽ ኮንኩም ንነገራትኩም ንገርዎ። ፍቓዱ ንዓይ ሰናይ እዩ፣ ባህ ዘብል እዩ፣ ምሉእ እዩ፣ በዚ ነገር እዚ ናተይ ኣይቅጽልን እዩ በሉ። Så stå i frimodighet och proklamera ut över din situation och säg: Det här är något som passerar, Guds vilja för mig är gott och fullkomligt och behagligt. ሰላምን ጸጋን ናይ ክርስቶስ ምሳኹም እዩ። ንስኹም ብሩኻትን ብሉጻትን ኢኹም። Guds nåd och frid vare med er, ni är segrare och värdefulla. Guds frid.